Buonasera, maestro. Ciao. Bea, vecio, come xea? Ciao vecio, come xea? Ma come ti guidi, vecio? Oh. Buongiorno. Ciao. Buongiorno. Buongiorno.